بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. Yang pertama-tama, yang tiang muliakan dan yang tiang hormati, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para kiai, para penghulu, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, saudara maupun saudari tiang, jamaah pengajian Dusun Bontage, semoga tiang pelungguh senamian tekicanan kesehatan, kemudahan, keberkahan, keistiqomahan dan kesabaran oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Insya Allah, eleq malem saq mangkin niki tebahas masalah bersuci. Berembe care tiang pelungguh senamian bersuci atau berwudu. Sengaq wudu niki maraq basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah kunci daripada salat. Amun seandainya bersuci niki ndeqne kena, ndeqne sempurna, maka otomatis sembahyangte ndeqne jaq kena. Jadi kunci niki amun ndeq sempurna, amun ndeq bagus gigi-gigine, maka lawang niki ndeq mungkin akan terbuka. Laguq sedeqman tiang bahaskan tiang pelungguh senamian terkait care-care te berembe care te ngulu saq pajah isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, mungkin eleq malem niki tiang akan sampaikan jok tiang pelungguh sebagai kabar gembira atau penyeneng, motivasi adente ndaq males bersuci, adente ndaq abot searan bersuci atau ngulu niki. Mungkin sebagian beranggapan, oh, niki ngulu niki sekedar ite bisoq anggota badan doang. Mungkin sebagian saq ndeq tao keistimewaan-keistimewaan, saq ndeq tao keutamaan-keutamaan saq tekicanan oleh Deside Allah, mungkin parane atau anggepne ngulu niki sekedar bisoq anggota-anggota wudu. Nah, basen ulama, ngulu niki ndeq sekedar bisoq-bisoqan doang. Laguq ngulu niki adalah ibadah saq beleq, ibadah saq agung yang pahalanya niki ndeq tebau siq teitung. Lueq gati. Insya Allah, eleq kesempatan mangkin niki, tiang akan bacakan tiang pelungguh senamian hadis-hadis Deside Nabi sebagai penyeneng jok ite, adente pacu ngulu, adente pacu gawe ibadah searan bersuci niki. Nah, selain tiang pelungguh dalam ngulu niki bisoq anggota badan, laguq ite juga ite bersuci untuk awakte, untuk jiwate, untuk hatite. Aden luah dalem niki suci. Aden luah dalem niki solah, sengaq napi? Jaq te persiapan jaq te bedait kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq basen ulama, ngulu niki adalah persiapan jaq te nganjeng, persiapan jaq te bedait kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun te bedait kance pejabat-pejabat beleq, kance presiden, kance gubernur te, kance pemimpin te, mungkin tiang pelungguh ndeq sembel kadu pakaian-pakaian saq lengi, pakaian-pakaian saq masih mambu, atau napi aran kondisi awak te masih simbong, masih kotor, masih raoq, ndeq te sembel. Sengaq napi? Oh, jaq te bedait kance pemimpin te, jaq te bedait kance bupati. Nah, berembe amun te bedait kance Penciptan te, saq kicanan tiang pelungguh selapuq kenikmatan eleq dunie niki, niki adalah anugerah, nikmat saq tekicanan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkin taoq te waktu-waktu te jaq bedait kance Deside Allah. Saq tetep niki araq lime waktu. Eleq waktu zuhur, eleq waktu asar, eleq waktu magrib, eleq waktu isya, eleq waktu subuh. Niki waktu-waktu jaq te nganjeng, jaq te bedait, jaq te bermunajat kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, amun te bedait kance dengan saq selama niki berbuat baik jok tiang pelungguh senamian. Napi pun kebutuhan tiang pelungguh senamian sehidup sehari niki tekicanan, teanugerahi oleh Deside Allah. Lah masaq abot te jaq solah-solah, abot te sengeh-sengeh, abot te jaq gawe, napi aran, tampil cantik, tampil wangi, tampil solah. Nah, jadi harus, napi aran, harus bersiap-siap. Nah, insya Allah, mangkin tiang bacean tiang pelungguh senamian hadis-hadis Deside Nabi sebagai napi, targhiban lil mukminin. Adene pacu, adene seneng, adene termotivasi dengan-dengan beriman niki, gawe saq teparan bersuci atau ngulu atau wudu niki. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu setelah te taoq keuntungan-keuntungan, amun bahase ite batin te ngulu. Amun te berdagang, amun duit batin te, insya Allah ndeq te mele abot. Amun araq berita, oh mangkin eleq peken, ajin gabah, ajin sedie, ajin napi lah tanam-tanaman mangkin saq sebelumne aji 10.000, mangkin 50.000. Mungkin masing-masing tiang pelungguh senamian saq bedue barang niki jelap-jelap te lalo jok peken, aden duit batin te. Nah, mangkin saq aran ngulu niki ndeq bau tebayah isiq kepeng. Ndeq bau tebayah siq harte, saking lueqne, saking beleqne saq tejanji isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi di antara keistimewaan atau batin te, keuntungan te, amun tejagaq saq aran ngulu niki, apalagi dalam kondisi teleh, dalam kondisi te nyetak, telehan, niki lebih lueq pahalene amun tejagaq, amun tesempurnaan saq aran ngulu. Nah, mangkin tiang bacean tiang pelungguh senamian, keutamaan te ngulu saq pertame. Basen ulama, "Al-wudu'u yujannibu syarras syaitan." Amun te ngulu, amun tejagaq wudu niki, jaq te tejauqan isiq Deside Allah langan kejahatan-kejahatan, keburukan-keburukan yang namanya setan niki. Jari selapuq malapetaka eleq dunie niki sumberne niki adalah setan. Selapuq bencane, pertikaian, permusuhan, besiaq, umpet, Selapuqan niki adalah setan. Semeton saling gedekan kance semeton. Tetangga besiaq kance tetangga, senine kance semame. Besiaq, bahkan sampai besiaq, niki adalah pegaweanne setan. Selapuq pokok niki, kejahatan-kejahatan eleq dunie, dengan mateq dengan, dengan teteh dengan, pokok selapuq wah niki. Saq aran kejahatan, dose-dose saq araq eleq dunie niki akibat pengaruh godaan atau rayuan-rayuan setan. Nah, basen ulama, amun tejagaq mulunte, amun tejagaq ndeq teapot, ndeq temales aran besuci atau mulu niki, maka yujannibu syarra syaitan. Jaq tejauhan, jaq tetelangan langan kejahatan-kejahatan atau kejelekan-kejelekan saq aran syaitan. Nah, manapi base Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal ghadaba minasy syaitan." Sesungguhnya saq aran sili niki, sili gedek, permusuhan niki, setan langanne dateng. Amun dengan wah gedek, mangkin nape lagi tebace berita, teserioqan eleq napi aran leq berita, saq teteh, saq mutilasi, saq gecek dengan, saq macem. Nah, sumber niki kemarahan. Sumber niki sengaq ie gedek. Araq gedek gara-gara tetegur, matiqne dengan. Araq gedek gara-gara tetagih, matiqne dengan. Selapuqan kejahatan-kejahatan niki adalah sumberne ite sili, ite gedek. Nah, maraq base Deside Nabi, gedek niki, sili niki sumberne adalah langan setan. Setan pinaq tegedek, setan pinaq tesili. Wa inna syaitana khuliqa minan nar. Dan setan niki teciptaan oleh Deside Allah niki langan api. Jadi setan niki tecipta langan api. Wa innama tudfa'un naru bil ma. Dan base Deside Nabi, sungguh api niki bau tepedaq isiq aiq. Mangkin pelungguh amun temele pedaq api, napi kadunte? Ndeq tebau, sekedar tetiup, ndeq bau. Mungkin pedaq apine laguq barakne masih. Laguq barak niki masih namanya. Nah, jadi amun temele pedaq api niki kadu aiq. Fa idza ghadiba ahadukum, base Deside Nabi, amun tiang pelungguh sili, amun tiang pelungguh gedek, jelap-jelap, fal yatawadda, jelap-jelap mulu. Sediqman terjadi kejahatan-kejahatan. Sehingga amun dengan sili niki selapuq, kadang ndeqne pandang bije, kadang araq anak, wal iyadzubillah, mudah-mudahan tejauhan langan kejahatan maraq niki. Kadang araq kanak, empoq padek inaq amaqne, bahkan sampai mati. Niki sumberne adalah gedek niki, setan niki sumberne. Nah, jari sediqman timbul, sediqman, napi aran, terjadi saq aran kejahatan-kejahatan niki, amun araq rasen, amun araq idap te jaq sili, jelap. Amun tetokol, nganjeng. Amun tenganjeng, tokol, rubah posisi. Biase amun tekedek pas tes, napi aran, besiaq niki, amun te, napi aran, nganjeng, coba tokol, bau reda. Amun tetokol dan sili, coba nganjeng. Atau paling kena, paling jelap niki, tebait aiq wudu, tengulu, insya Allah terhindar telangan kejahatan-kejahatan. Kan kejahatan setan niki amun tewah gawe dose, akibatne napi? Amun tematiq dengan, amun tebait anu dengan atau buat kezaliman, nah, Amun te ndeq tame penjare, jemaq jaq tetame api nerake Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, niki keutamaan, keistimewaan amun te ngulu. Kemudian saq kedue, napi kelebihan te ngulu? Amun te ngulu, base ulama, sababun fi ziyadatil umur. Niki salah sopoq sebab adene berumbuq umur te. Salah sopoq sebab adene berumbuq umur. Jari, selapuqan te insyaallah ndeq naraq mele jelap bilinan dunie niki. Ndeq naraq. Selapuq manusie saq araq idup eleq gumi, eleq dunie niki, ie berharap, ie nunas jok Deside Allah, adene belo umurne, adene panjang umurne, adene masih bedait, aden masih jagaq bije jarine, aden masih jagaq kancean keluargene, senine anakne, semamaqne. Niki selapuqan te nunas. Nah, base Deside Nabi, amun te mele panjang umur te eleq dunie niki, salah sopoq te jagaq wudu niki. Nah, mangkin amun te mele tebeng bonus oleh Deside Allah, adene panjang, adene belo usia te, umur te. Nah, jagaq saran ngulu. Ibaratne, amun mele tebel, amun mele tebel rekening te lueq, ndeqne bueq-bueq, jagaq tetep tenabung, tetep teisi, bilang jelo tenabung, bilang jelo tenyetor. Ngoneq-ngoneq lueq isi tabungan te. Nah, mangkin amun mele berumbuq usia te, umur te niki, tejagaq searan ngulu niki. Kemudian, selain tejagaq terumbuq umur te, jaq te tecinta, tesayang isiq malaikat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi basene Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala li Anas radhiyallahu anhu. Deside Nabi bebase jok sahabatne searan Anas bin Malik. Jadi Anas bin Malik niki sahabat Deside Nabi, ie masih kodeq. Jadi usiane masih, napi aran, masih kodeq tejauq jok Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam isiq inaqne. Nah, jauqne bijene searan Anas bin Malik niki jok Deside Nabi, niki tiang serah bijen tiang searan Anas bin Malik niki adene berkhidmat jari pelayan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Anas bin Malik niki, amun Deside Nabi jaq ngulu, ie siq panai. Amun Deside Nabi jaq bersuci, ie bendan batu, isine bersuci, atau ie tegelan sandal Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki sahabat searan Anas bin Malik niki. Napi basen Deside Nabi kepada sahabat Anas bin Malik niki, "Ya bunayya, wahai anak tiang." Nah, niki padahal ie anakne laguq, napi aran, sahabat, bahkan pelayan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki adab dan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dakaqne sahabat laguq anggepne anak. "Ya bunayya, wahai anakku," basen Deside Nabi, "asbighil wudu." Solah-solah dan ngulu. Sempurnakan wudu de, ngulun de. Jadi solah-solah, ndaq asal-asal tengulu. Amun tengulu niki, amun asal-asal tengulu, ndeqne sah. Amun asal-asal tebisuq ime, asal-asal tante buet bisuq mue, bisuq nae, niki ndeqne sah ngulun te, ndeq temauq pahale niki. Amun ndeq sah ngulun te, ndeqne sah tetegel Quran, atau ndeqne sah tesembahyang. Jadi searan ngulu niki adeq te hati-hati. Ndaq te jelap-jelap. Amun te mele sembahyang, adeng-adeng. Tame jok kamar mandi atau taoq tengulu, tengulu adeqne sempurna, adeqne kenaq. Berembe carene saq teajah isiq Deside Nabi, insyaallah eleq pertemuan berikutne, ye tebahas care-care tengulu. Mangkin tebahas napi keistimewaan, napi kesolahne mun tengulu niki. Apakah Deside Allah suruq tengulu ndeq naraq upaqne? Apakah ite tesuruq lelah doang laguq ndeq naraq kenene? Ndeq. Amun tebahas eleq tiang mangkin niki doang, sekitar 16 janji Deside Allah jaq tebeng jok tiang pelungguh senamian amun te jagaq ngulunte. Salah sopoq baruq niki kejauhan telangan kejahatan setan. Saq kedue niki teromboq usiante, teromboq umurte, kance jaq tesayang, tesayang isiq malaikat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq base Deside Nabi, "Ya bunayya, wahai anak tiang, asbighil wudu." Solah-solah, sempurnakan ngulunde niki, ndaq asal-asalan. "Yazid fi umrika." Base Nabi, jaqne beromboq umurde. Amun solah, amun sempurne carende ngulu, jaqne beromboq umurde. Nah, berarti amun ndeqne sempurna, ndeqne solah carente ngulu, berarti ndeq temauq pahale niki, ndeq temauq hadiah niki langan Deside Nabi. "Wa yuhibbuka hafidhaka." Kemudian base Deside Nabi, jaq de tesayang isiq para malaikat, malaikat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu dan bapak-bapak tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, keutamaan, keistimewaan ngulu saq ketelu niki adalah al-wudu'u yudhibul athama wal dzunuba wa yarfa'ud darajat. Keistimewaan saq ketelu saq aran ngulu niki adalah amun te rajin ngulu, jaq telang dose salaqte. Jaqne tehapus dose salaqte niki oleh Deside Allah. Saq aran ite jari manusie niki ndeq teluput langan khilaf dan salaq niki bilang jelo mungkin ndeq tesadar. Baik secara sadar ite sengaje gaweq salaq atau kadang ndeq tesengaje. Musti. Kadang ini berkaitan dose jok Deside Allah, atau kadang dose jok makhluk, jok anak, jok semeton, jok tetangge. Kadang ndeq tesadar. Ini salaq, entan tengeraos dengan tersinggung, atau ini teraosan batur, atau ini tetelat sembahyang, atau ini macem dose niki tegaweq. Nah, amun mele dose salaq niki tekurangi, tehapus oleh Deside Allah, adalah salah sopoq carene adalah ndaq teabot, ndaq tesusah saq aran ngulu niki. Jadi ndaq berat. Ndaq sekedar tengulu lime kali sejelo pas tesembahyang, amun bau ndaq sampe putus. Segerah telalo jok bangket tengulu, semakin solah. Adeqte tejagaq oleh Deside Allah. Amun tengulu tenunas jok Deside Allah, adeqte solah bae, adeqte tejagaq bae oleh Deside Allah langan kejahatan-kejahatan setan niki. Sehingga pegaweante lancar, pegaweante niki ndeq naraq hambatan, napi juaq tegaweq jari ringan, deaq, ndeq naraq berat-berat. Nah, jari ndaq tenunggu, oh, piran, napi aran, Zohor, piran Asar, ye tengulu ndeq. Amun bau, kelemaq berhadas, kelemaq ne batal wudukte, tengulu. Sengaq ye lueq gati, ye lueq gati pahale atau keistimewaan saq tebeng tesi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah sopoq dose salaq niki tehapus oleh Deside Allah Subhanahu wa Taala. Jadi ndaq ne nompok, ndaq ne lueq. Nah, tehapus kadu ngulu. Wa yarfa'ud darajat. Dan ngulu niki ye angkat kedudukan tiang pelungguh niki, ye angkat pangket tiang pelungguh senamian niki eleq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Tiang pelungguh eleq dunie niki selapuq ante mele status tertinggi. Ndeq naraq dengan mele status terendah. Amun te begawean jari guru, mele te jari kepala sekolah atau jari tinggi. Amun te begawean leq kantor, mele te jari kepala dinas, mele te pangkat tertinggi. Amun pangkat te tertinggi, terhormati siq bawahan te. Amun pangkat te tinggi, beleq gajin te. Nah, jari, amun pangkat kedudukan te tinggi eleq manusie niki, terhormati siq manusie, beleq gajin te dan macem. Nah, niki pangkat kedudukan te niki tinggi ndeq eleq manusie. Eleq manusie niki manusie lemah. Ndeq naraq. Laguq jaqne tinggi kedudukan tiang pelungguh senamian niki, jaqne tinggi kedudukan pangkat tiang pelungguh eleq hadapan Sang Pencipta yang Maha Besar. Eleq hadapan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Amun manusie jaqne telang doang. Jaqne telang doang. Laguq amun eleq hadapan Deside Allah, tentu amun tinggi jabatan, amun tinggi pangkat te, napi jaq temauq? Jaq temauq, ndeq temauq gaji tinggi, jaq temauq surge langan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Napi basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza tawadda'al muslim," amun tiang pelungguh dengan Islam niki ngulu, basen Deside Nabi. Amun jaga ngulun te, amun te kereng ngulu, "Dzahabal ismu," jaqne telang dose-dose salaq niki. Amun te ngulu, jaqne telang dose salaq niki. "Min sam'ihi," langan koin te, langan pendengah te jaq sugul. Ini kadang saq aran manusie dengah-dengah saq barang terlarang. Ini tedengah hal-hal saq ndeq tedemenan isiq Deside Allah, Deside Nabi. Amun te ngulu, jaqne sugul dose saq salaq niki saq gawene isiq koin te niki. "Wa basarihi," jaqne sugul, jaqne telang dose salaq saq langan penenteng te. Ini keserminan hal-hal saq ndeqne teridhoi, saq mendatangkan murka Deside Allah. Nah, niki ketelangan, jaqne sugul dose salaq niki. "Wa yadaihi," atau dose imene, iniqne bait barang, iniqne gawe misalkan kezaliman, jaqne sugul dose langan kedue imene. "Wa rijlaihi," jaqne sugul dose salaq langan naine niki. Nah, jari dose salaq saq gawe isiq pendengahan, isiq penenteng te, isiq imen te, kance isiq nain te niki, jaqne sugul dose salaqne. Jari niki tentu napi aran kabar gembira atau penyeneng langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, eleq hadis saq lain, Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam bebase, "Man tatahhara fi baitihi," sai-sai ngulu eleq baline, sai-sai ngulu eleq baline, "tsumma masya ila baitin min buyutillah," setelah ne ngulu eleq baline, lalo ne lampaq, lalo ne lekaq jok masjid atau jok musalla. "Liyaqdi faridatan min faraidillah," jaqne mele gawe sembahyang, entah salat lima waktu atau saq lain. Nah, napi base Deside Nabi, "Kanat khutwatihi ihdahuma tahuttu khati'atan." Nah, Lampaqne niki jok masjid niki, basen Deside Nabi, setiap langkah saq pertame, jaqne tehapus dose salaqte. Wal ukhra, nah, lampaq langkah saq kedue niki, saq lain niki, tarfa'u darajat. Ie angkat kedudukan, ie angkat pangkette di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, semakin jauh lain te lampaq, semakin jauh lain masjid saq lain te, maka semakin lueq dose salaq, semakin lueq kedudukante eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, saq kanan misalkan, tehapus dose salaqte. Lampaq saq kiri, teangkat pangkat kance jabatante di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, maraq niki penyeneng, kabar gembira, motivasi langan Deside Allah. Nah, insya Allah ndaq sampe teabot atau ndaq sampe temales-males berangkat jok masjid atau ngulu julu. Setelah tengulu, teberangkat jok masjid. Nah, mangkin ndaq tetunggu ngulu eleq masjid. Amun te ngulu eleq masjid, ndeq temauq pahale niki. Sengaq Deside Nabi basene, "Man tatahhara fi baitihi." Sai-sai ngulu julu eleq baline. Nah, amun te ngulu eleq balinte jok masjid, nah, setiap lampaq te niki, langkah kaki niki, saq kanan misalkan, hapus dose, saq kiri, angkat derajat, angkat pangkat di hadapan Deside Allah, terus semakin jauh. Nah, jadi tengulu julu eleq bali. Ndaq tao tengulu eleq masjid. Nah, sekediq jari langkah te. Tesiepan julu, ndeqman tedateng jok masjid, aden tengulu terlebih dahulu. Nah, niki basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, hadis saq ketelu tentang angkat derajat niki, Deside Nabi sopoq jelo bebase jok sahabat-sahabatne, "Ala adullukum ala ma yamhullahu bihil khataya?" Wahai para sahabat, mele tiang pelungguh senamian niki, tiang kabari, tiang badaq pelungguh, ma yamhullahu bihil khataya, saq apus dose salaq, mele ndeq? Nah, Deside Nabi beketuan jok para sahabat, mele ndeq tiang badaq pelungguh senamian niki amalan saq hapus dose salaq. Wa yarfa' bihid darajat. Nah, ie jaq angkat status, angkat jabatante eleq hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qalu bala ya Rasulullah. Nah, para sahabat dengah maraq niki selapuqne kene napi? Oh, nggih. Nggih, ya Rasulullah. Cemuh lalo para sahabat niki. Jaqne tehapus amalan napi? Nah, napi base? Isbaghul wudu alal makarih. Adente pesolah, adente sempurna wudute dalam kondisi kesulitan. Mbe saq teparan kesulitan, musim nyet, sulit, berat, idapte ngulu, laguq paksaqne ngulu, adene kenaq, adene sempurna ngulune. Pertahananne ndeqne mele, napi ajaq-ajaq, gaweqne ngulu niki secara sempurna, sunnah-sunnahne, rukun-rukunne, wajib-wajibne, makruhne tinggalkanne. Nah, niki amun tegaweq sempurnakan wudu niki, maka due niki mauqte, jaqne tehapus dose salaqte, maka jaq teangkat kedudukan dan posisite di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala.